Bonjour mes amis, j'ai un compagnon ici de ce film-là. Et d'abord, il faut que je vous dise pourquoi le film sera bilingue, français-portugais. Bon, d'abord parce que ce dont il s'agit, poésie, une poésie écrite aux années 80, originellement en français. Récemment, j'ai publié mon livre Labyrinthe, disponible dans tous les magasins Amazon, dans tous les pays, et en livre de fiction et de poésie aussi, où apparaît cette première poésie que j'ai écrite depuis longtemps. Et donc, je parle français et je vais présenter la poésie en français, comment elle a été originalement conçue. Mais aussi, je vais lire la transcription que j'ai fait en portugais et qui apparaît dans mon livre aussi en portugais. Então, pessoal, só resumindo um pouco, é um filme bilíngue, português e francês, porque a poesia que eu vou apresentar do meu livro Labirinto, que vocês conhecem, foi escrita originariamente nos anos 80 em francês. No livro, claro, tem a tradução em português, mas como foi escrito originalmente em francês, eu vou ler originalmente em francês e depois em português. Valeur suffocante, l'impunité. L'assassinat lent, cette chaleur environnante, et puis le froid, la gelée. Le cœur ne sent plus, le cerveau ne discerne plus. Quelque chose pousse au-dedans. Vous ne voyez aucune issue, vous êtes coincé, une bête coincée. Vous devenez violent, d'abord contre vous-même, et puis, alors, contre eux. Dans l'unique culpabilité, sans doute, c'est de vous ressembler trop, miroir de votre totale incompétence. O calor sufocante, a impunidade, o assassinato lento, esse calor envolvente, depois o frio, o gelo. O coração não mais sente, a mente não mais distingue. Alguma coisa cresce em você. Você não vê saídas, você está encurralado, um animal encurralado. Você se torna violento. Primeiro, contra si mesmo. Depois, então, contra aqueles cuja única culpa, sem dúvida, é serem tão parecidos com você, espelhando a sua total incompetência. Página 75, página 122. Labyrinthe, publicado pela Amazon. Merci, mes amis. Obrigado a todos aí. Espero que interesse a vocês. Um abraço. Salut!